Цӕгат Ирыстоны хъӕбатырты нӕмттӕ рымысыдысты Дзӕуджыхъӕуы Намысы мемориалы. Кадджын мадзалы архайдтой хӕстон архайды ветерантӕ, гӕрзифтонг тыхты ӕмӕ барадхъахъхъӕнӕн органты минӕвӕрттӕ. Сӕ хӕс сӕххӕст кодтой республикӕйы скъоладзаутӕ дӕр. Ӕрвылаз фарӕстӕм декабры Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц Фыдыбӕстӕйы хъӕбатырты бон. 250 азӕй йӕ фылдӕр бӕрӕг кӕнынц. Советон Цӕдисы рӕстӕг та ахӕм хъӕппӕрисӕй снысан кодтой Советон Цӕдисы хъӕбатыры ном. Схорзӕхджын дзы кодтой 11 000 адӕймагӕй фылдӕр. 79 адӕймаджы сты Ирыстонӕй. 12 цӕгатирыстойнагӕн саккаг кодтой Намысы ордены ӕххӕст кавалерты ном. Уый фӕстӕ сфидар кодтой Уӕрӕсейы хъӕбатыры хорзӕх. Уымӕй не мзӕххонтӕй снысан кодтой 15 адӕймаджы. Баныхас кодтам ӕмӕ рацыдыстӕм мӕнӕ Намысы аллейӕ ӕмӕ дзы не мзӕххонтӕй Советон Цӕдисы хъайтартӕ, Намысы ордены кавалертӕ, Уӕрӕсейы хъайтартӕ се ппӕт ингӕнтӕм дӕр бацыдыстӕм ӕмӕ дидинджытӕ ӕрӕвӕрдтам. Ӕмӕ мах хӕс у уыдоны кадмӕ намыс дарддӕр хӕссын, фӕлӕ мӕ зӕрдӕйы зӕгъын, дарддӕр хӕстӕ куы нал уой, нӕ фӕсивӕд куыд хъомыл кӕнӕм, мӕнӕ хорздзинӕдтӕм, хорз хъуыддӕгтӕм, ӕмӕ уым дӕр уӕлахиз куыд уой.